Сәлем алейкум, үрметлі ватандашлар! Вақыт шәрефлеріңіз, қайырлы ве мұбарек осын! Біз ісе біз білеміз ойынымызны башлаймыз! Достар, ойынымызны башлаймыз! Вәлбеті китахымлар іле таныш олмаға да вақыт келді. Менден сақ тарафта, яғни қырмызы диванда фикердешлер тақымы отырмақта. Бу ойында олар кім іле күрешіжеклер әжіба? Әлбетіке, олар себе яз диванда отырған, күнтовған тақымы іле күрешіжеклер. Ойынымыз әнді башламақта, ве бірінде раунд әнді башлай. Бірінде раундымызның қайделері іле мен сізні шымды қысқадан таныш етеджем. Бақыныз, менім артымда, яғни бұ экранда сізлер үчін әрбір тақым үчін бірді қабір әлежек, ве сізлер үчін бұ экранда ресімлер көстір әлежек, бұ ресімлерге бақып, сіз оларыны сөзлерінен әтмаға керек олажаңыз. Бірді қай үшінде ән чоқ доғру жевап берген тақым бірінде раунда ғалебе қазана. Енді қайделеріні білесіңіз? Ойнамаға азырсыңыз? Азыр. Кімден башлаймыз? Қырмызы. Қырмызы диваны пікірлері? Парқы ешім. Парқы ешім. Башлаймыз демек. Ешті бірінде раунд. Құшақ. Доғыру диван. Балчық. Балчық доғырын. Көстергіч. Доғырын. Дұрақ. Дұрақ доғырын. Яма. Диван. Диван. Зовут? Насла зовут. Бутылка. Ише. Папаган. Папаган. Тобан. Тобан, добро. Куш. Карлгач. Карлгач, добро. Куш ювасы. Куш ювасы. Юва. Юва. Бака. Бака. Мышықла. Мышықлар. Дегірмен. Дегірмен, доғырын. Тай. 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 Доғырын. Аяқ. Йоқ. Вені. Сосуды. Тамырлар. Тамырлар. Доғырын. Қая. Қая. Таш. Йоқ. Көмір. Үгіл. Көмір. Сәйгілі достар, біз девам әтеміз, ве бұрдаға ве сөзлер әнді күн тұлған тақымы үчін азыр. Девам. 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 Хоба. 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 Хоба, доғыры, бұйсе. Кок. Бұлытлар. Бұлытлар, доғыры, бұ. Хап-хап-хап-лабаха. Әбет, әменек не айтыңыз, доғыры? Хызыл. Эй, ёх, это... Шиповник. Шиповник. Диван. Диван. Хабак. Хабак. Бес. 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 Удочка. Я не понял. Диван. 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 Журафе. Журафе, добро. Машалан. Диван. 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 Минарет, ну? Яни, диван. Черепица. Диван. Щит. Диван. Диван. Хаста. Бірінші раундымыз енді кетті. Бірінші раундымыз нәтижесінде фикердешлер тақымы ғалебе қазанды не үшін? Чүнкі 15 доғыру жевап берді. Оларының рағыплері есе ялыңыз 7 доғыру жевап берді. Ама бірінші турда ғалебе қазанмақ үшін оларға күчлері етмеді. Біз екінші раундға кетеміз. Ве тамам екінші раунд белгі бізім алымызны біраз денішір. Екінші раунд. Сәйгілі достар, екінші раундымызға кетеміз, ве екінші раундымызның қайделері. Әр бір тақымның янында бөлек гүзел әлетлер бар. Басыңыз қызлар, бақыңыз оларға. Қорқмаңыз. Бөлейім яналары, әмаларының гүзел бір дауышы бар. Ама олар бізге ойнамақ дегілде жидді, ойынымызға жидді янашмақ үшін кереклер. Не үшін десеніз, чүнке... Екінші раундымыз үш суалден әбірет олажақ. Ве бұ үш суалге жевап бермізден әвел бұ әлеттерге басмаға керексіңіз. Бірінші басқан, бірінші жевап бере. Ве кетеміз бөле. Ирақли, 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 ирақли. Еште, екінші раундымызны башламаға бұз енді азырмыз. Ве бірінші суал.
А. 1600-нче сенесе. Б. 1500-нче сенесе. В. 1300-нче сенесе. ВГ. 1800-нче сенесе. Фикердешлер тахыма? Бизим жавабымыз Б. Алеп. Б. Яни 1500-нче сенесе. Ве бу догру жавап. Машаланыз бар. Бір-бірімізге алғышлар. Ақында ұмытмаймыз. Экранларымызда фотоны көресіңіз. Ве бізім суалымыз бұ фото әлі бағылы олажақ. Бұ насыл ресамның эсері? А. Асан Бараш. Б. Рамиз Нитовкин. В. Нури Якубов. Г. Зарема Трасинова. Фикердешлер тақымы? Бұ Зарема Трасинова ресамы. Йоқ. Йоқ. Бас. Йоқ. Күн тоған тақымы сізің фікіріңіз? Асан Бараш. Асан Бараш бұ чизімні язмады. Бұ ресімні чизмады. Бұ Нури Якубов. Ве сізің фікіріңіз, фікердешлер? Б. Рамиз Нитовкин. Доғыры чевап. Рамиз Нитовкинің әсері алғышлары ақында ұмытмаймыз. Машаланыз бар. Ве бізім екінші раундымызда үшінші суал, яғни сонки суал. Тержиман газетасының бірінші нұсқасы насыл сенесі дүния юзіні көрді? А. 1863-нче сенесі. Б. 1888-нче сенесі. В. 1918-нче сенесі. Г. 1883-нче сенесі. Фикердешлер? Біз береміз ке 1883-нче сенесі. 83-нче сенесі. Ве бұ догру жавап. Машала. Бір-бірімізге алғышлар. Алғышла, достым. Бірде-бір комментарияларыңыз бар ма? Йоқ. Йоқ? Яқшы. Яқшы, екінші раундымыз нәтижесінде кені фикердешлер тақымы үш догру жавап беріп, ғалебе қазаналар. Умуми сайымыз фикердешлер 2 балны қазаналар, күн тоған ісе 0. Ама бізде да үшінші раундымыз бар, ве үшінші раунд үшін 2 бал беріле. Сізлер үшін бұ экранда рус тілінде сөздер жазыла жақсы зі сөйларыны, я да шымды тәржіме етіп, она тәржіменен көстересіңіз, я да айтасыңыз өзі тәржіме еті. Іштен, насыл істесені сөйлі япыңыз, насыл істесені сөйлі әрекетлеріні қошыңыз, ама әбі бір Алиме ханым сөзіні аңламаға ве дұғру жевапны бермеге керек. Бұрдыз. Қора. Эф? Йоқ. О, да? Эфнен. Сесіні қошып айтыңыз, осы зіне үштімей? Мен білем. Шыншын бір шайтмайым. Эфнен? Сон? Қорасы. Забор? Қақыр? Қора. Қолаттым. Қора. Қоба? Қора. О, да? Қора. Білемам. Білемам. Ел? Тебе. Ел? Я не... Кар... Кар? Вьюга? Кырым татарша. Кардан. Кар, еле. Девам. Вахадан бите. Костернас. Дегермен. Костергач? Йох. Запрет? Стоп. Йох. Алиме ханым, Гогерджин ведь Дегермен арасында нахын бұры? Анасыз Дегермен бұл. Дегермен бұл қызлара бұтын сөйлер анас қызларға олсын. Забор қора. Қора. Метел боран. Мельницесі Дегермен. Мерем ханым, келіңіз. Мерем ханымның құлақларында әнді құлақлықлар бар. Оның артында ісе сөздер языла жақ, сіз ісе, әлбетеке, сізің достарыңыз кебі бұтын әрекетлер әлі, она ярдым әтмеге керек ола жаңыз. Яқшы мы? Яқшы. Азырсыңыз? Азыр. Машала, башлаймыз. Емірта? Кестане. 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 Деван. Кестане. Масал. Масал. Китап. Масал.
Первый джам. Первый джам. Козлюха. Йох. Первый джам. Масал. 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 Аллам. Тапта масал. Экый джадан. Масал. Маса. Да, где вам? Светлана, что ты делаешь? Масал, болта, старик. Старик Руджаян, да? Где вам? Где вам? Бой этот, Ленара. Ичкин, компот. Компот и Лида Уладжахаром Татарджаком? Пошап. Где вам? Ичка. Масал, ферроджа, дедлерсона, что нам надо? Мирьев. Ферроджа же вышла? Музыка была хухладна. Иди показывай, очка. А бекам была Сусана очень. Мы с девам и темас. Хэви, блесеноски. А салонда учинчи раунда, ойнумызнын тарихында, эльбетики мен янлышмасам, учинчи раунда, ич олмаса дору джевап, яни бурке, бур дору джевап, тахамлардан бурса айта эды. Бугунисе дору джевап йох. Дору джевап йох учинчи раунда. Ама умуми саемыз кенеде айны бойле халам. Фикердешлер тахамы 2 балны хазаналар. Кун туған тахамы се 0 айны бойле халам. Ама бізде да 4-нчі раундымыз бар. Ве 4-нчі раунд белгі бір шені деніштырыр, яды деніштырмес, шымды ершені бөледжеміз. 4-нчі раунд. 4-нчі раунд асылында бізім мили музыкамызнен бағылы олажақ. 4 суалден ибарет олажақ 4-нчі раунд. Ве бұнда кенеді сізлер үчін бөле алетлер керек олажақ. Жевап бермек үчін алетлерге басасыз, жевап бересіңіз. Біз девам етеміз. Ишне, бірінші суаль. Мен сізге шымды бейтіні оқиым. Бұл бейтте йоқ олған сөзлеріні тапмаға керек олажақ. Одағыларда сені көрежегім. Ача жайдым сана юрегім. Қарақашлы. Северім, северім, северім. Одағыларда сені көрежегім. Ача жайдым сана юрегім. Қарақашлы. Северим, северим, северим. Анда ад? Йок. Брысёс, я? Эки. Эки. Одағыларда сені көрежегім, ача жайдым сана юрегім. Қарақашлы. Северим, северим, северим. Фикердешлер тақым. Озен баш қызлар. Озен баш қызлар. Аллаға шүкір. Одағыларда сені көрежегім, ача жайдым сана юрегім. Қарақашлы озенбаш қызлары, северім, северім, северім. Машала алғыларыны ешітмейім. Ешітем. Невбетеке бізім суалымыз. Асында мүмін дережелі бағыл олажақ. Мен сізге бұй ерг ақында айтайым. Оны кім ижра еті евейлі ақыры, вейлі ақыры. Сіз ісе бұй ердің адыны Яни Серлевасына білмеге керек олажамыз. Инсанның аятында олған ән яқын инсан ақында ижра етіле. Ве оны белі бістекер ве ерджі ерлай. Бозыре Кадыева қыз чығым? Йоқ. Анам. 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 Серверка Кура. Машала. Анам Серверка Кур. Бір-бірімізге алғышлар. Режиссерларымызға мұрадят етем. Студиямызда музыка яңғырасын. Бұл музыканы дінлеп, оның серлевасына айтмаға керек олажақ. Мүмкін біз? Мүмкін. Сергей Чун, Эльнара Кучук. Сергей Чун, Эльнара Кучук. Машала, девам етеміз. Бір-бірімізге алғышлар. Енді мен дамбірді не бейтіні сізінге оқиым. Сіз ісе бұ ерінің адыны кенеде айтмаға керек олажаңыз. Мен бір сарай япардым, чевресі сырмам. Анавға мұнавға көз атып, бойныма ұрма. Бұ серлева деген. Дабір кере. Дабір кере. Мен бұр сарай япардым, чевресі сырма. Анауға мұнауға көз атып, бойныма ұрма. Серлевасы.
Кенеди, ернун серлеваса и кисус дэн и барет. А серлеваса на больни? Больни. А она... Халали хазан. Халайлы хазан. Айтасы, бұл халали хазан бұл. Кебе. Дамир, чем вы? Эм ерладық, эм де мойльфыны білдіқ, яйни халық ері. Эм де се туркыны серлевасыны да білдіқ. Машаланыз бар, чоу гузель, сағылыңыз. Ве 4-й раундымыз да енді битті. Уч доғру жевап беріп, фикердешлер тақымы ғалебе қазанды 4-й раундта да. Ве 4-й раундымыздан сонра, әлбетеке, умуми сайыға да вақыт келді. Асылында, бізім умуми сайымыз фикердешлер тақымы 3 балны қазандылар, күн туған тақымы есе 0. Бөлеліктен, достлар, сіз ғалба шүбеленесіңіз әнверде, өле бақасыңыз, еді кедерленесіңіз, сонламайын. Ашық кедер. Кедерленесіңіз? Ама шеті бақшышлар алған вақытында кедерленмесіңіз. Ей, бен. Әбет. Яқшы. Фикерлер ақында, бе ұмуми бөле мұйт ақында, нені бегендіңіз? Ән беген үлгені конкурслар насыл әді? Әве, да келеджеміз ма? Әбет, келеджеміз. Әбет, келеджеміз. Ән бегенген конкурсымыз, бұл мұнда чықып музыканы... Үшінші раунд. Үшінші раунд. Демек, я сіз бегендіңіз, анлатмаға бұ раундта. Бегендіңіз. Машала, чоу гүзель. Фикердешлер тақымның іштіракшілері енді Пакизе ханым бірінші кере келді. Қызлар сі енді бір хач кере бұл студияда болынып ойын мұнаған әділер. Не денішті? Енді тәжірибелесіңіз, енді ғалебеді кені де қазандыңыз. Машаланыз бар, чоу сағыңыз, біз сізіні қайырлайық. Веті сұратлар, ісіткентей сұратлар. Әйбетті. Бұл ойыны бек-бекендік. Әдетіміз көбі. Ве сізге де чоқ сауыңыз, әйтмағай. Сіз де сауыңыз. Ойлай де ойлай пікірмесі. Яйни, пікірдешілер де біз. Ебет. Пікіріміз бір. Сусан, ойлай бір кімсе селем бережек. Селем бар, вақыты да келді. Чоқ есім. Асылында ойынымызның яны рубрикасы «Селем Йоламақнен» бағылыдыр. Ве ұшымды бізім іштіракчілеріміз, тақым іштіракчілер есе «Селем Йолайджақыр» бұсефер кімге? Ве насы? Сусан Ойджақыр. Сусан Ойджақыр. Анда тартылыны өзірген өзірсі. Сусан Ойджамызға. Сучах, селям. Йолаймыз. Сусан Оджа, селям алейкум. Бөле балачықларының тәрбиелегеніңіз үшін де чоқ-чоқ сағылыңыз. Бе бақшышлар ақында айтам, ама да бағышламадым. Бақшышлар енді азыр, капитанларының мұнда дәвет етмеге істейм. Бақшышлар іле ведалашмаға істемейм, бір кімсеге оларыны бермеге істемейм, ама не япаджан, ойынымызның ханымлары бөле әште. Белгі да бір селямларыны еламаға істейсіңіз. Сіз еланыз, бағымен бақшышлар іле ол? Әбет, да. Құранда мұрдыр, әбет. Да, бір өжамызға. Да, бір өжамызға. Башаланызға. Өжаларымызға. Алейкум селям. Эсасин зера өжаға. Эсасин зера өжаға. Ачығонылмен. Ачығонылмен. Мен де сізге ачығонылмен бұл бақшышларыны бақшыш етем. Сағылыңыз. Әрдайым ойынымыз ақында қатырланыз. Ве әлбеті кеда келіңіз. Иштирак етмеге, ве да, достларыңызны кетіріңіз. Біз ісе ойынымызны әнді бітіреміз. Ве ғалебе қазанған тақым. Пікірдешілер. Пікірдешілер ола. Сайғылы бізім достлар. Сізін ақында да біз ұнытмадық. Сізлер үшін де бір гүзел сөйліне азырладық. Қырымның ән ұзын өзені насыл? А. Салғыр. Б. Белбек. В. Альма. Г. Сиваш. Біз білеміз. Я сіз.